الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1445 sinan xastumu lenki, sibitu ŋuro xason 11. Milada 2024 sinan xasu naxata lenka 11. بلوغ المرام، كتاب البيوع، باب شروطه وما نهي عنه. Lenki o wa darsu 154. O ga dingira be ken ya hukum tas'ir, jonko dun katunde ŋa mana, na jonkora kutu nanti gaganden na maxa yan xawrera maxa seta kamma ken kite. Daro da hadisa ke xarati jonŋe ŋa, amma wa sagana xarna inshallah. وعن أنس، نمبغ أنس مغا ابن مالك، مالك رمغني، قال، أتي، رضي الله عنه، كنا نسخة نيغونو دي. الله غنا دنيا با كما قال، أتي، غلا السعر، جونكون كنچه، في المدينة، مدينة دي، على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله فارن فاتين كما تيغاندن دو كيسنغا كما. فقال الناس، سرونتي، يا رسول الله، يا الله غفاري، غلا السعر، جونكون أسهل، فساعر، جونكورا كتو لنا أدغن. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله فارنتي تيغاندن دو كيسنغا كما، إن الله، حقيقة الله، هو المساعر، أكنيني جونكون فقلا كتندانا. Gana segende a xatin be a na sega, gana yanqandini a xatin be a na yanqa. القابض، a ken ɲa ni lagandaana ŋa, الباسط، a ya ni bahindaanan xaxay, mana a ya ni yuruwandaanan xaxay. الرازق، a ya ni warjaxandaana ŋa. وإني، nke, لأرجو، ŋa jikki, أن ألقى الله، na Alla gemmallen maxo, تعالى، kallanke ga ni, وليس أحد، yembane ma ɲa, منكم، gella xa kun ŋa, يطلبني، a gi n murunu, بمظلمة، walla بمظلمة. صحيح؟ إذن، mazlima, o ti wazinu noxu, ken ɲa hoyinten. Na ɲa lamu ken ɲa kasran. A ɲaana kannan xaxay, هو ما يؤخذ بغير حق. Ti toɲaŋundi hoya. Ho kebe ga ra gana na toxo tonŋu heti. An da ɲa mazlima, lamu ken da ɲa kasran ŋa, ما يؤخذ بغير حق. Ho kebe i ga ra gana na toxo haqqe he, mana na toxo tonŋu heti. Amma yala mazlama, a ga nta gemme na lamu ken ɲa fata ŋa, taban a ga gemme. Amma an da ɲa ken ŋa, an ta tini ti toɲaŋundi, an tina ti toɲaŋundi, a ɲaana masdaru zulmi, toɲaŋunde masdaru ɲani. Yani a ɲaana maniya masdaru ɲani. An ta tini bi mazlamatin, ti toɲaŋundi hoya la, an ta ga an tina ti toɲaŋunde ya. Amma bi mazlimatin, ti toɲaŋundi hoya. Idan yere, o ti na sabu ɲa, hay gari mani koni. Toɲaŋunde ŋa ɲaana hibenu noxon. Horen koni, naburen koni. Idan, i su ko humanten ŋa gemme. A gemme an nan ti mazlama, a gemme an nan ti mazlima. Amma an ga na ti mazlima, na ɲa kasra ŋa, ken ni toɲaŋundi ho. Mana hube ga ra gana na toxo tonŋu heti. Amma an ga na ti mazlama, masdaru zulmi, ken ni toɲaŋunde masdaru ɲe, mana ti toɲaŋunde ya. في دم، hore di, ولا مال، wala ti nabure di. رواه الخمسة، karagonda hilla, إلا النسائي، ma ga nta Nasa'i, وصححه ابن حبان، Ibn Hibban da hadisa ke sahandi. إذن التسعير، na jonkon ŋa na kello gagandi honu ŋa. صحيح. التسعير، alhalanu hillani sikkandintanon ŋa. أن يكون في الأحوال العادية، a na ɲa alhalanun du kubenu ga ni lada mpaxatinun ŋa, mana lada ŋa alhalanun ŋa, mana jonkon ma xoto, a ma yanqa xa adiya, lada moxo ɲantanni. Idan ken ho hanana. Masalan, yoku i gonano haxatu i jonko, adi, inta kammun ŋa, inta wure, i jonko ɲani ken ŋa. Sere nta tini ken xoto. Masalan, biki ke, nan xaso a ɲi mani me, godo 10, ma ke ayati. Sere nta na xoto walla ne o. Maka, goro tammiyani. Ken baxatinŋa. Amma sasa, o nta moxo te kita. An na kite yere ke, an na daga dingira tana goro tammi do karo gena. Idan amma honjon ko ŋani kebe, masalan ji kebe a ga minni, goro karaga na ɲi poro nuku gaye. Keni lada ɲi. Yera ŋana ti mani me goro karagani. A te ŋane goro karagani, a mulle ɲi me gane goro karagani. Idan keni lada moxo ɲi, lagadu xa sera nta ɲana kedi. Digame xara nta konni kedi, warne wana lada ŋale hala ɲedi kedi. Amma a pakke ke ga sepi moxo be, ken ta ladan xallenŋa. Daro ga pore kata kebe a pakke ke, ken ta ladan xallen, ken dangi ladan. Idan ladan ŋale hala ndi, keni dura ŋale hala. Xoto i ga nta di jonkon ma setu, keni dura ŋale hala. Hillandin ni kannan xaxaye, an yakuna fi halatil ghala, a na ɲa jonkon cetoyen paxatinŋa. Jonkon ceto a lada heti an ga ga keya. Jonkon cetu kammunŋa, idan alhalanun ni ku hilleya. A na ɲa lada ŋale hala ndi a gan xawa gagana kebe, a gagana keɲi, keni lada ɲi. Hillandi a gan xawa gagana kebe, a setu ken kammundiya, idan keti lada, ken mani jonkon xotoye. Ko alhalanu hilli be ha kene ke ikhwani, digamunŋa me soxini hilli su di. Maxa gamenta bane su kamma i noxondi. Sahih. Ruba mo gana lay saru ŋona de honda, amma koy xar lemmana kitum patan pancandaŋani. Ho hana ke soron taxandi hilloy. Hillandi ke xa soron taxandi hilla xa noxondi. Wa hakada to ana xoru ɲana suyi dellu ɲani maxa. On daga ɲammoxo hana ŋa kenneya fil ahwalil adiya, anday lada ŋali halanu mana jonkonŋa a na lada ɲi. A ma setu kammunŋa. Yala gemme i manke nanti wa duran jonko ɲana suna gaga kenŋa. A ma setu kammunŋa de, a ga gagene kebe a na keɲe ta. Xanar daxa i go taxo i menda suna gaga ke, seren maxa yanka, seren maxa seta kammundi. Yala wa gemme wa. Hanangomunti iti adam jawazi tas'ir fil ahwalil adiya. Iti lada ŋali halandi anta gemme i manken na duranjon kora kutu nanti honna gaga kenŋa. A ga na ɲi toɲaŋunden tanonŋa, julanunŋa, gagandanonŋa, julanu ma sere toɲa. Jonkon ma setu, iti anta gemme a na dura jonko ɲa, a na soro ŋara i ŋage. Fuqahawunun jaman daga do keya, gelle Hanafiya, a do Malikiya, a do Shafi'iya, a do Hanabila, a do Abdullah bin Umar, a do Salim bin Abdullah, a do Qasim bin Muhammad, kusu kawmanten di tananu, i daga nanti mani, a ga na jonko ŋa na ɲi lada ɲammoxo jada, anta gemme i manke ndangani, a na jonko dura la kutu nanti be su ŋa ga kenŋa. Warni toɲaŋunden tano, jonkon xa ma setu xaxa. I di dalilen ɲa, i ti Allah subhanahu wa ta'ala ti, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Idan, i ti tunkanti ma ga na ɲa jagundeya, ken ŋa ɲa bakka duŋe maxa gelli a xa kunŋa. Idan, i ti here be ha kene ke, nke duŋante ŋa nanti jonkon ni ke yi, an xawa gagana ke yi, be su na gagana ke yi. Idan, ŋin xallen gagana. An ken xabe ga xobono katta an duya. An duŋante ŋa nanti jonkon ni ke yi, be su na gagana ke yi, ken xawa ke xadi, an duŋante ŋa tay. Idan, man ni manke ŋarono nanti wo hotaxuno mendi non. Idan, yero su duŋante ɲani, jika an ga na daga yere nuxu su, an ga na daga godo karagi ga na duŋa ŋa, an ta tini bidigu men dan toɲa. Abadan, an ga n palle koyi. An do doxonta saga nanti kota saga ho kappa hono ŋa jiyen xaɲa godo karagi kundu. Warni karagwani. A xo sere be ga na i poro ke xadi, Alla nta doxonono godo tammiyani. Makahe, nga hamana nta tumida yanqandi mida o kahe. Ho be xa ga na i non xa kiyan godo tammiyani. An do doxoy do hoyinta ken noxondi. I ga na gaga ŋa nta na kamandan toɲa, i ga na gaga ŋa xa nta kamannarni. Nantara jonko lingen kinanga warni, jonkon ni keni. Sahih. Idan, i kunti i da ke aya ɲa du dangani dalile ŋa mani. I ti warni lesili, soro ɲani selle tano ŋa i na burun kamma. Be so ani selle tana ŋa na buren kamma, an ga munda na ɲa moxon be. Idan, i manke ŋa na ri na jonkorono ŋa, a xo ya hay ga da kumande ɲi kamma i na burun nanti, xa maxa illan kuppa xa na burundi ma ga nta moxo be ga liŋin ke da. A xa lenjuru suntano a ga n xawa dabari, mana sababu suntano a ga n xawa ken dabarini. I ti manke ɲamarinten na a na silaminu ŋa Mana mare hono ŋa i na hana ken ɲa tanga, n xa ɲamarinte ta nan tani lungun taxi yimmen di. I ta ga na ɲi sasa, i manke ŋa na ti forcé xara ga ga ke, an ga ɲi jonkon xa na ladan piɲa di. Idan Alla ga ti, إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Sasa golle maxa ɲa ti ke ye. Warni o duŋante, n ke be gin xallen ga ga na, n duŋante ta ti na ga ga ke, amma i manke ɲa ndi n forcé kam. Yala n duŋante ni wa? Ke be ga xobo na ra ɲini ken duŋante ni. A xo an da setundi xa ga di. N ke be ga ga na n duŋante ni, xa ke be ga xobo no katta duyi xa. Idan ken duŋante he, sahih, wa hakada ke haditha be ha keno o maxa yere, i da ke haditha xa ɲa duda ŋa ni dalile ŋa Anas ibn Malik haditha ke be, Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, Abul Fadil, a ga da ke be riti Bulugh al-Marami. Wa hakada haditha tanano ŋa, Abu Dawud, a ga da ke liti ti sanadun ŋa, في سننه، سنن أبي داود di. A ti, حدثنا محمد بن عثمان الدمشقي أن سليمان بن بلال حدثهم وحدثني العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رجلا جاء فقال: يا رسول الله، ساعر. فقال: بل أدع. ثم جاءه رجل فقال: يا رسول الله، ساعر. فقال: بل الله يخفض ويرفع، وإني لأرجو أن ألقى الله وليس لأحد عندي مظلمة. Idan ke hadith Abu Huraira hadithan ŋa, i gori katta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a tana jonkon la kutu. Gagande ŋa xaw ɲaana kebe. Faren ti ayi, n ke nta jonkora kutunu, n xa n duwa na neweyen na ɲa. Ke nta jonkora kutunu, i duwa na neweyen na ɲa. Sahih. Ken palle i go tanari a ti jonkora kuto dangani, ke faren ti Alla na yanqande ɲaana, ya na wuruginde ɲaana. N ke ŋa jikinna Alla gemmallen maxu, a nta yenbane dangani a ga n ke nendi gelli toɲaŋundi hoya. Walla a ga na ɲa mazlama gelli toɲaŋunde. Yere be hakene ke Hafiz ibn Hajar a ti ke haditha a sanadun ŋa hasanun. Muhaddith al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani a ken xa ga ti sahih ɲaana a sanadun ŋa. Idan Hafiz ibn Hajar, Abul Fadil, ken da ɲa hasanun ŋa, hakada ku da ɲa maniya Albani no, kun da ɲa sahihun ŋa. Sahih. Idan yere be hakene ke i ti ke haditha ga ga ni i dalilen ŋa. Yere be hakene ke Ibn Qudama, Mughni di a kitaben ŋa, Mughni ma'ruf, a tuwinten ni, a da digamu koni hube na hanten ŋa ni. Sahih. A ti, قال بعض أصحابنا, o kapalle muɲugonu kun ti, التسعير سبب الغلاء. Na jonkon la kutu kun ti xotoyen sababu ɲa ni. I manke su ga jonkon la kutunu ladanŋali halandi, a kama ŋa ɲaana sabu na xotoyen ɲa ri ti dingiran ŋa. Xotoyen sababu ɲa ni. A ta sabun ni maniya, warni, لأن الجالبين إذا بلغهم ذلك, warni kube do yokken ga ri ni, o ga tunu kube ndo somanu walla kube tana. Kube do yokken ga ri ni, a ga na kiɲiya, i kun ga na mugu, nanti ke debe fulana i da ke jonko a ɲaana o ŋa di ho ga nta kitana di, kundi i yo kun taxarni, mana kundi gage honun taxarni. Sahih. I nta xarni abadan. Debe be i gi forcé na nanti ni yo kun gaga no ŋa, jonko ya, jonko be ga nta liŋe da, i nta xarni no ŋa. Sere be ga ga na deben noxondi yo ke ga na maxa, a ga ga i xallen muxundi nan taxa dungina gagana. Barni, a ga na ɲi, a jonko ke ga wure ra ɲi. Ku benu ga ra ga wutu halle, wade ga na do noxu tana i nta xarni do yere. Ku benu ga ga deben da gi maxa, i xarante xallen ga ga na naxase ŋa, perdi ŋa, i ga xallen muxundini, hajugumu ŋa murunu i nta kitta, ma ga nta honnu benu ga toxo. Kun kamanun xa ga mundani xallen ga ga, kun na ga ga jonko xoten ŋa. I da toralli mamari, toralli, Ibn Qudama ti, toralli karon pilli susu ko manten ŋa. Ho hana, ku benu ga ni gagandano ŋa. Toralli banŋe ŋa na sabu ɲa, i he ga di kuma nanti maxi xallen ga ga moxo be ga liŋi dangana. Hillandi ku benu ga xobono katta duya, kun xa ga da toran kita na sabu ɲa, i ga kebe munda, i he ga kume ke ŋa, i ra nta kiɲe katta ke ŋa newe di ma xotoyen kamma. A ti do ken jabu ŋa فيكون حراما. Lada ɲa moxondi na duran jonkon dabari, ken ŋa ɲaana maniya, ho haramunte ya, muxunindi xoni. Idan digan pana ni ke yi, a ga na ɲi jonkon ŋa, a ga lada moxo ɲa di, a na naxaane ɲa di, a setunte heti, a yanqante heti, i manke na lo nanti wa duran jonko taaxunu soro ɲimmen di, hana ngumun ta nta gemme, hadithanu ŋi maxa, Qur'ana ŋa yanu ŋi maxa, warni lada moxo ɲa ni, wa hakada, ke ba haditha be o ga da xarawi, a wa gelli gonu ya. Idan an ta gemme haramunten ni, wa ana ma'ahum, n ga ka hini yere. O ga na lada moxondi, la, an ta gemme an na duran jonko taaxu ɲimmen do waro ŋa ke. القول الثاني, digan pillandi lada moxondi kunti i ti jonkon ŋa a ra kutunden ŋa gemme. Toɲaŋunden ta di, a na ɲi xa ga di jonkon ma setu, i wa ke digame illa na baka Sa'id ibn al-Musayyab maxa, a do Rabi'a ibn Abdurrahman, a do Yahya ibn Sa'id al-Ansari, i wa ke digame illa na baka kun maxa. Sahih. I ta sabun ni mani soron na haŋa di. Jonko duran ga na ware, ken paxati ŋa, julanu ŋa, i ra nta xa sette kammundi ga soron torono. Idan, i kunti konu na hanna di kubenu ga wono katta du i na haŋa di. Idan, i kun daga, i ta wa gemme, har newe, har a ga na ɲi jonkon ŋa ne ladan moxo ŋa haxati be, amma ni, Allah kutu. Wane, amma ke digan pillandi be hakene ke ya, yani digan benu ge maxa i nta hataji nanti o na latonde ɲa, digan pana ke ani hor o jitante ŋa ya. Sahih. Wa hakada jumhurun daga do ke ɲa. Jumhurun daga do ke ɲa. Dalilu ɲa an na ya de mana ga gadi. Sahih. I ga tini kebe dangani soke sauda saga binne. Ma ke a yeti, jonkora kutunde ŋa na dabari, a ya na hankan kita, ken xa ga na hankan kita jamu heti. I ga tini kebe da marché noir. Ma ke a he, black market ɲen wa. Mitini mani. Ha? Black market kon. Marché noir, saga binne. Soke sauda. A ken ŋa na gabo balaw ɲeni. Yani soke sauda, maruf a tuwinten ni, ma ke a yeti, a tu ya wa no kunja a tuwinten ni. An ga ɲini ho ŋa ni ke a yere, i na ti yere jonkon kote yere na kundwa, i ku ŋa ga na tettundo dingiranu ɲugonu ya, me n kolla kare ɲenta. I ra daga na, misale di kambitiginun pay kene. Kanŋen jonkon ni ke a yi lenka, ni ke a, ni ke a, ni ke a. I na ti yere jonkon kote ɲen, o n daga xobo saga binnen di. A binnen ɲen de. An ga na daga i wa tini yere ga ne wujunu sikke, i wa tini no jonkon koten ni, i bitiginu ku tugade, a do climatiseur nu ku benu ga no, courant ke jonkon do ku be tana do taxi ke, ke an da xoto ni maxa n xawo ku taxi nto maxa, o nta climatiseur, o nta hodo, ko a ga ga na jonkon ŋa, i ra kinna ŋa wujine. Kanto a xonna lade jaxa walle ɲanan kitten walla robinet kollande. Alan curon. Ha? Walla ken ga ra ɲana i tugunjen pay kene ra jonkon kote, i na ta na kunda, na kunda. An ga na baka o sedam. I na ti tangana daga saga binne ke di ta jonkon nan no yeren. Karto mu ma i ra kinna ŋa kamona ati. Nxa honu datin dangin tenga i ti su, honu a dangi ɲina alhala tanati. Yani kayinu benu ga saga binne ndi maxa butu ti ke digame. Ma ke a hedi. Ba so soro ŋa di no kuncu sa, i maxa butu ti ke digame. Ko siru ŋa no ŋa, ma ke a hedi. Amma ku ga wano ŋa ga. Sahih, ku ga wano ŋa ga. Yani saga binne, an ga ɲini gouvernement tangande ho honta non kamma, loi ho honta non kamma, soro ŋa gagane non ŋa, na men gollon kara bane anta. Haka tuna Allah ho siren kay me kitta non ŋa, ke so ɲana di kadi. Ma ke a yeti. Fil ghalib, hu benu ra ganta da gouvernement dingiran do hoyno ŋa, wa daga na men ɲin non. Kundi i me no ani. Walla ken ga gollu be no, a na ɲi jamane ŋa ma dunŋe tiya, i wa daga na kunda bar non. Ŋa ɲini gollu go ano jamane miɲa loi heti gan xawa gollini. Idan i wa daga ni hukuntan dabar kunŋa, i wa tunu ko a da saga binne. Sahih. Rubbama ra ɲana tananga tu moxo tana di ke ga he. Intaha. Lakin maqsud ŋa ni ke be akini. Idan ho hana ni ke ay ho jitanta anta gem. Jonko ŋa ne lada ŋa nanti manke na duran jonko saxo kamma anta gem. Sahih, o kuda kenya jitan. Hillandin ni kan nan xaxayi fi halatil ghala'i, xotoyen paxatindi. Jonko ŋa setu haxatindi. To anun da me soxi digamu hilli. Hanangumunti Yani, o ga na digamu li horatini ke da ŋari kitabe go di, diga nga be ŋari, o na ti sagene katta ku hilla. Hana ngumun ti, i ti, xotoyen ŋa na di hakatin be an ta gemme i na jonkora kutu. Wa hakada ho gabe daga do ke a gelli Shafi'i ganko ŋa, a do Hanabila, a do Malikiya. Wa hakada dalilu ŋi maxa. I dalle ɲugoni kannan xaxa ya, tano ga da haditha kebe xara Sunan Abi Dawud di. Abi Huraira ga ti, أن رجلا جاء فقال: يا رسول الله ساعر. فقال: بل عدو. ثم جاءه رجل فقال: يا رسول الله ساعر. فقال: بل الله يخفض ويرفع، وإني لأرجو أن ألقى الله وليس لأحد عندي مظلمة. Idan, i da ke haditha ɲa du dangani dalile ya. I ti har jonko ŋa na xoto an ta gemme, na sabu ɲa faren ti Alla na jonko la kutuni ken ta dabari, faren ma dunŋe na dabari. I ti har xoto ŋa na diya an ta gemme. Sahih. Wa hakada, dalile tana i maxa gadi, kebe Bayhaqi ga ra bugandi Sunani nda ga ra hilla baka Shafi maxa, Bayhaqi ti, روى الشافعي عن الدراوردي, yani ku toxon dammu an ta gabani ŋari. Amma ŋa ne haditha no ku xarna, ŋa ho gabe ŋani. عن الدراوردي عن داود بن صالح التمار عن القاسم بن محمد عن عمر رضي الله عنه أنه مر بحاطب بسوق المصلى وبين يديه غرارتان فيهما زبيب، فسأله عن سعرهما فسعر له مدين لكل درهم، فقال له عمر رضي الله عنه: قد حدثت بعير مقبلة من الطائف تحمل زبيبا وهم يعتبرون بسعرك، فإما أن ترفع في السعر وإما أن تدخل زبيبك البيت فتبيعه كيف شئت. فلما رجع عمر حاسب نفسه ثم أتى حاطبا في داره فقال له: إن الذي قلت ليس بعزمة مني ولا قضاء، إنما هو شيء أردت به الخير لأهل البلد، فحيث شئت فبع وكيف شئت فبع. Idan i ti Umar radiyallahu anhu a ri Hatib ya ti salli dingiran caxan. A ga ri no ŋa gararatun ni kannan xa ga ti gararatani, boto manu ɲa ni n xiwi dabarini ti maniya inte. Walla kan ŋa i ni dabari ti garen, watini ke ɲa da garara. Idan botonu hilli kun ŋa kaman maxa. Zabibe ŋi noxondi mana bembe kante, raisin kante ŋi noxondi. A da tirindi jonkon ŋa, a da nigu hilli ga gayi, ti maniya, ti dirahimu hilla. Yani nige bane sumani me dirahimi bane. Omar ta dangani a ti din xibari nanti setta ɲugo i giri na Taifa i jonko inten ŋa katto i ga gana bembe kante ɲa ga gana, raisin kante ɲa ga gana, xo moxo. I ga na ri watta xa se ɲaana tan jonko ɲi. Imma an na jonko ŋurugi, walla an na an bembe ke, zabibe ke, raisin ke, an na wuta an na ro nda an konpen di. An na ga ga an konpen di moxo be ga liŋa nan xa sella maxa ga ga no. Jonko ŋurugi, walla ke ŋa yi xa an na ŋiri, an da lan konpen di. Yani, Umaru ga da taseri ɲa. Umaru ga sagene daga i kandi hakatin be, a di du korosi. Koni Umaru no an kanna, la da du korosi. I ga ra kebe ɲa yala an xawa, a giri na li katta, i go ke i kanda. A ta dangani n ga ra kebe dabari, han xa ye ti gelli ŋa, kite xa ye ti, n da xeeri ɲa mundu debendun konu ndan xambugari. No kusi ga liŋa n dangani daga an xallen ga ga Madina noxondi. Ɲa moxo be ga liŋa nda an xallen ga ga kundun. Nke Umaru digame kebe ŋa ɲi ga da ko ken bugu non. Idan ti ke xani dalile ɲa i dangani. Sahih. Nanti har xoto i ŋa na di jonko ŋa seto hakatin be an ta gemme duran jonko la ko. Sahih. Idan yere be hakene ke Imamu Shafi'i, a ken ŋa sagande ɲaana ke digame kamma. Sahih. Awa, yana taliki ɲaana ke digame kamma. Nanti soron ŋa i ni selle tano i na burun kamma. An ta daga na yembane dangani, a na hora gadi, walla a na ho ɲaadi na toxo yonki lungu ga i ti kebe, ma ga nta ti dingiranu be no a gi le jimini. Ke dingira be hakene ke ken ta gelli noxondi. Sahih, na jonkon la kutu ken nta gelli noxon. Idan, hillandi gumun dallen ni ke, i ti har jonkon ŋa na xoto a, an nta gemme, i manken na duran jonko ra kutu. Ho, idan digan panan ni ke ya. Digan pillandi, i kunti jonkon ŋa na sege kammu ŋa ga xoto a gemme, i manken na jonkon la kutu. Warni, a ga ma ken ɲa dabari, ikhwani, soron torne, yere be hakene ke ya, Hanafiya, i kun daga do ken ŋa. A do Maliki gan ko ɲugono. A do Cheikh al-Islam Ibn Taymiya, a do a xarlemme Shamsuddin Ibn al-Qayyim. Wa hakada i da haditha ɲugo ɲa du dangani dalilen ŋa. Haditha ke be, Bukhari do Muslim ga da hilla, walakin Muslim ga da arti moxon ben ke ha futunu kundon. حدثنا يحيى بن يحيى قال: قلت لمالك: حدثك نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعتق شركا له في عبد فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم عليه قيمة العدل فأعطي شركاؤه حصصهم وعتق عليه العبد وإلا فقد عتق منه ما عتق. Idan Ibn Umar ti faren ti sallallahu alaihi wasallam, sere be ga na ɲi a do soron kahunten ŋa kome yi godi, a baane kome he, a do soron ɲa kahunten na kome ke noxon di. A kaman ŋa a di takken poro kome ke di. Amma kuttuku kummi toxun poro. Mani na no ŋa, yala o watini o ni kamannu ŋa ri linŋundi sasa i kun ŋa mi xallen poro a ya ga da horo. Komen ŋa n xawa 10000 sasa kayna te wo 100000 ga he kunto takken poron. Wanta ga gene xa ga di. La warna ra golle a ɲa sariya ŋa golle kebe munda. Golle kebe sariya ŋa do ɲamari. I wa ma ɲaana, i wa qimande ɲa ɲaana a kamma telenŋontaxun qimanden ŋa, a me su ga n xawa kebe. I ga na qima, xalisi ga maxa, a na kuttu ku xallun cagi a komen ŋa a ɲa horen. A ga na xalisi ga nta maxa xa, komen ɲa mubaadun ŋa, mana a ken ga ra haqqe be hora di ken ɲa horen ŋa, amma kutte ke ni maniya, ken ni kome a ɲa mubaadun ŋa. Hillandugu mun tila. An ta ɲaana mubaadun ŋa. Yustas'a al abdu, komen ŋa i wa gollindini ya. Istis'a ni kan nan xaxayi, i wa tini komen da sasa ke di takken poro. Xa honta maxa a ga n kama ɲugu ku kuttun xallen cagina. Sasa daga golli. An na ku xallun munda an na li saga ken paxata ɲa horen ŋa. Sahih. Idan hillandi gumun ti ke moxa dabarini. Walakin o warni ke dingira ŋa yere mahallu shahidu ni kan nan xaw maxa. I wa qimande ɲaana a kamma telenŋontaxun qimanden ŋa. Idan i ti tashiru ɲa kene ke jonko dun katunde ɲa kene ke. Warno ganda ka palle mu ko aranci mendu kuɲi jonko bicinni a konni. O ganda ken xawari linŋundi komen ŋa n xaw 10000 a na ti boy ke di xallen poro sasa gorobali ni 1000. Kuttuku, i wa kamo illi sagana ke, i wa kammi sagana ke, ma ke ayiti. Amma sere na kan nan xaxa ɲa, sere le farenti, quwima alayhi qimat al adl. I wa qimande ɲaana kamma telenŋontaxun qimanden ŋa. Idan, i ti tashiru ɲuga hakene ke yere. Idan, ken da koy nanti a ga na ɲi hajun dangani, mana xoto ŋa na ɲi haxatin be, a wa gemme mani ɲa an dabari. Al-Fatawa al-Hindiyya, la Allah ga gonun ta to kitabe yani, aham min ten nisiri. Sahih, Al-Fatawa al-Hindiyya goni, hakada kitab xore yani. A ken ŋa, a kamanda diga mpam min te go konere. A ti, ولا يسعر بالإجماع. I nta jonkon la kutunu ti tuwanun cusu maxa gemmen. إلا إذا كان أرباب الطعام, ma ga nta i gande ndunkonun ŋa, يتحملون, i ga liginde ɲaana, ويتعدون, i ga yadana xa ga di nan dangi, عن القيمة, baka jonkon maxa. وعجز القاضي, kitanan xa ga konto, عن صيانة حقوق المسلمين, baka silaminun pakkun tanganden maxa, إلا بالتسعير, ma ga nta tana jonko ke a ra kutu, فلا بأس به, basi nta tu jonko ke ra kutunden ŋa. N xa nta ɲaana إلا بمشورة أهل الرأي والبصر, ma ga nta haqqiralla do ŋarinde dunkonu sawarande, a baane nta dabarinde. Ken ɲa ni tunka ɲugu ɲugono a di gana kebe dabarini saxan xibarendi. I nta mini sirnun tirindi tini n daga saxa ɲimman ko ɲaxiri. Warni yana saxandi yana moxontu. Kena kam moxo a ga maxa no ŋa, a do kunna me sawara, ken paxata na dabari. Toxon konne ma ɲa tunka ɲugo ɲugo, a kapalle mungara masalo da i ta hinni ken ɲa moxo di. Hibe nde jongini ti saxan xibare ŋa. An ken be gara kunda kunda na ti taxu. A tini ministre ndangani ke ta ga golle. A kun ta saxadi, ken ta saxadi. A saxa ɲimman kon xilli wa mundi na ga ŋari sasa sakundu. A ga ri ni du ŋari no ŋa. Bon, a tin sasa a ga hora ku ŋa ga maxa. A ga saxandi ti kundu do kundu a kanna ni o su na hanga. O ku benu ga gouvernement da a da ga kun caxa dun ka a do ku benu ga no ko ba gay. Kanna no su na hango sik. A da koni. Hibe nda diga nini ŋa nan ten koni. A tini kutinten ŋa nda nti munda nta mundi jamanen nan curo. War nan ke ngara kebe koni kenta jamanen na. Kebe nda ton ka ken ko na tina ga kuɲen sere surunga seren ka wana ga kuɲa terin ka. Allahu akbar. Sasa ga men daga ga ka hitin da bari moxo be ga gouvernement na hana da ga kuɲo ke gumuna hana. A da ga ga ganda na karaga ga ka hitin da bara ga da likati ya golle ŋa ɲana kam. A ga na ta gara moxon konni sasa walla gara ka hitin da bar na tini sasa sa kundu kiyan da bar ni. Tunka ɲugo ɲugo, ma toxo ko, ma jamane ko, a kama ɲi ke ɲa moxo a di. Soro benu gara ko, ku benu i me daga in taxunu, ku ɲugo no anda ko ni ndangani, ɲaxe nda kama ɲaxe, mana tange ti tange. Ko Allah i telongon taxunga. Nka sere be ministre walla ke ŋa batara njere goranta moxo tu saxan xibare, mais an ke ŋa na kundi ga mun terinka. Inta jamanen karna nta seda. Warna économie nga bono jamanen di bani, ko tana xa no ŋa wa. Anta xa no. Idan yere be hakene ke ya, Sahibul Fatawa al Hindiya, a ti illa bi mashurati ahli ra'yi, ma ga nta hakralla dunkonu sawaranden ŋa, wal basar, a do ŋarinde dunkonu sawaranden ŋa, mana ŋallu dunkonu. Huwa al mukhtar, a ti ke ya ni wo sugandinten ŋa, wa bihi yufta, i wa wasande ɲaana ti ke yi, Sahibul Fatawa al Hindiya, a da ke digame a koni. Jonko ŋa na xoto, ken paxatin ŋa, jonko durra kuten ŋa ɲaana, xa sawarande ɲa ɲaana de, ku benu ga a hince da, ken ga na ɲa biranbe jonkon na dabari. Sahih. Ibn al-Arabi al-Maliki, a ken xa kitabe gano, kitabe kebe hamminte ŋa ni siri. Sahih. Ibn al-Arabi goni, kitabe ke toxo ɲa ni Aridatul Ahwazi bi Sharhi Sunan Tirmidhi. Kitabe nahante a ni siri. Be su a ti, Tirmidhi rahimahullah, a di kitabe ke dabari fiqhun babunu ɲa kamma. Saga ken palle al-jarh wa ta'dil, a wa ken xa dabarini hadithan kamma, hasanu ɲeni, da'if ɲana, na kunda, na kunda. Kitabe siri a ni Tirmidhi moxo siri. Walakin Ibn al-Arabi dan, taban Tuhfat al-Ahwazi wa no ŋa ma'ruf ken tu intenni. Amma ken Aridatul Ahwazi, hom maxa tin cama masamu de. Ana ala yaqin. Tuhfatul Ahwazi, ke wa no ŋa ken Tirmidhi sharhu ɲa, ke a sankintenni. Ma ke a yeti. Amma ke bane toxonni kannan xaxaye, Aridatul Ahwazi bi Sharhi Sunan Tirmidhi. Sahih. Ibn al-Arabi al-Maliki a kitabe ɲen. Ay gonu ŋa konni nanti Tirmidhi mema tinu ke a da me xencene na hang. Na habe gay. Sahih, Aridatul Ahwazi. Kayini hinu ɲugonano ŋa ma ta'ammuku na bar kundi, masalan, ibe ga jongini ti tawhidin xibare ŋa, aqidan xibare, amma sai ken kamma moxo siri kitabe ke noxondi. Wa hakada qawaid nahwiyya, nahon xibarun xaxa, amma sai kuncu kamma moxo siri, amma kitabe ken kitabe hamminte, a kitabe siri ani, an xawa a ga xarle mammaxa. Sahih. Idan, a halle nanti he Anas hadisa ke kamma, o hakene Anas danke hadisa ke be. Sahih. A ti jonko dun katunden ŋa, a ɲaana kan paxati, i ga na kanu saxandun konun kamma, i maxa silaminun naburen bonondi, ken paxatin ŋa jonko dun katunden ŋa ɲaana. Amma faren ga ra kebe ko sallallahu alaihi wasallam, tonŋu ɲaana ga ra kebe ɲa, ken xa ga ni kiti sahanten ŋa. Faren ga ma duŋe na jonko dabari, a ti ken cahana sora kamma, ku benu ga sabati, i ga ri du xaya Allah subhanahu wa ta'ala dangani ko faren ga ɲa xati beri jonkon taxa walle kun kamma. Ken ɲa ni faren ga ma duŋe na jonko dun katunde dabari. Warni ken paxati harami yige maka bo. Anta di, maka ayeti. Ken na ta xoren ta di, toɲangunden ta di, silaminu na bure ɲigen ta di. Idan jonkodun katunden ta ɲana ko, yani jonkolla kutunden ta ɲana kon kamma. Amma soro benu ga bono, i ga soro silaminu na burun bonondini ga. A ti ken paxatin ŋa, Alla raqqen ŋa ɲurwanta kite ken ɲa danginten ni. Mani ɲana, jonkodun katunden ŋa ɲana kun kamma. Yano wa jonkolla kutunu kun kamma. Sahih, wa jonkolla kutunu kun kamma. Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah al-Harrani, Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani woni, a kitabe gano ŋa, kitabe to, kebe to ŋa ni Al-Hisba. Ŋa ji kan ta sankini xarle man kam. Kitabul Hisba, kitabe ana sankinten ni, walillahi alhamd. Amma nke korosinden di, a sankinten na ni de, Nigeria dinantere. War Nigeria, an ga ŋalli maktaba nun di ti gabe ŋa, a xarne xarlenun, xarlenun xa ga siri. Amma yere, nkere ma darsu mugun tarondi debe ke. Nanti sere ŋa xaranŋundi ni mamu. Belax ma ŋari sere xa kitten da wucedi. Sahi, be so atun ke xanta yala na kundunŋa. Amma a sankinten ni Nizera dinantere sikkanta ken. Al-Hisba woni, kitab Al-Hisba. Ibn Taymiyyah ti, فمثل أن يمتنع أرباب السلع من بيعها مع ضرورة الناس إليها إلا بزيادة على القيمة المعروفة، فهنا يجب عليهم بيعها بقيمة المثل، ولا معنى للتسعير إلا لإلزامهم بقيمة المثل، فيجب أن يلتزموا بما ألزمهم الله به. Ibn Taymiyyah ti, a misalen ni kan nan xaxay, kubenu yokki gumun ŋa i na nkume nanti nti yokkun ga gana kahini soron xaxa hatajen ŋa katta yokku kuya. Nanti nta ga gana ma jonko ŋa ni kebe gana ho wara ken ɲa kamma jonko tuinte ke kamma. Yere be hakene ke a wa jabini kamma soro ɲa hatajinte na jonkon ni ke ay. An ken nati ma kammu imman ken nanti abada nan na ga gani jonko ke ay. An ta sawnu xadi an na ga gana warni soron patajinte ɲa nay. An na sawnu mani soron pajun ŋa yi. A ti jonko kera kutunde mana tana sunte mana mana peti toɲangunde do wotane. A manan ni kan nan xaxay ni lejimi ti amen jonko ŋa ni kebe. Ken biren ŋa ho ŋa wajabini kamma ho kebe Allah subhanahu wa ta'ala ga di lejimi ti ken ŋa. War ne wala jiminte no nan ne wo ɲa ɲame dangani. Me xa liga ken peti. Idan, ikhwani, digan pillandugumu, i kunti mani, i ta ganani jonko ŋa na setu kamunni moxo buru, a wa gemme mani ɲa, a wa gemme jonko ŋa a na mani, i manken na a ra kutu. A ga ma ra kutu hinu hillano. Ho hanan ni kan nan xaxa an ga ɲini sere gwana a hatajinte ŋa katta yokke goy. An daga ken kitta, war na sen daga dangani. Amma ga ɲi i me su jonko ŋa ɲa kitta. Hillandin ni kan nan xaxay, seren ni na buren ŋutu nan daga ro dingira ya. Dingira ga ɲi me a tu, na bure ke garo nuxu be a ro raheti. To ɲangunde ɲan cika garo non. Walla ken ga hanna daga tambu xore wutu na ran ɲin kolla ŋa kebe ga fuqarahun kiɲanga. Ya jama ka sudiwa. Ken xa wujine sasa i da setundi na ɲi wujunu sikki. Nke hatajinte ŋa yi, nkumene ya sasa. Walla ken ŋa na daga tambo karin xanne ŋa wujunu hillin tambo wutu, war ni wujina ni nke maxa. Nara go sasa tambo maseti ŋa wa. Jama ke su ka humanten ni wa. Idan digan pillandi ho jitanten ni ken ɲa yi. Jonko ŋa na sege kammun ŋa, ken paxa ta gemme i manke ŋa, a na jonko ŋa, a na ra kutu. Idan lenki darsu ɲi at-tas'ir hilloani. Ho hana jonko ŋa na a ma seta walla da manga. Hana ngumunta anta gemme i manke na jonko ra kutu. Hillandugumunta wa gemme ho jitante anta gemme na jonko ra kutu warni manante. Ma toɲongunde banta. Hillandin ni kan nan xaxa jonko ŋa na setu. Jonko ŋa setu kammun ŋa. Ken paxati ŋa a wa gemme mani ɲa. A wa gemme digan pillandugumun maxa, o ga ra kebe ɲa hillandin ŋa, a na jonko la kutu. Amma hanangumun maxa, anta gemme a na jonko ra kutu. Yere hillandi ka jitanten ni o ku maxa. Yani, a wa gemme a na jonko la kutu yere ŋa. Yani, a wa ɲaana, Walakin jonkora kute ke yala yiganden bane yani wa. Ma dabanu ndo hadamaren mu ɲiga hon bane yani wa. Ma a ha ho hon dambinne. Yani digamu ɲa sikkoyi. Yala hadamaren mu ɲiga hon bane yani wa. Warni ti Sa'id ibn al-Musayyab, a ken ɲi tenga, warni kenga ken ni ihtikaru ɲantar no yere, walakin i gonu nga mile ne katta yere. Nanti jonkora kute ga ɲa ɲi xalle nga gana, walakin wona ken toxo ihtikaru nga, ihtikaru mbawu ɲan ken. Haditha be ga karni ke ya. Sahih, ho hawlanten nere, ɲa har ho gana rondi nere, o kunta ga wana a rondi yere, o ga da kaman futunden ŋari. Idan, i gonun te yiganden bane, tas'ir ɲana kenye. Hillandi gumun ti yiganden do daba yigo ho. Sikkandi gumun ti ho ho gani yokke. Idan ho jitante, ho ho gani yokke soron patajinte ɲa ga ayi. A gana ɲa gane gagane men jonko ɲa maxa jonkora kutu. Xa gana ganta gagane men jonko ŋa ga setu kammundi ken paxati immanke ŋa a wara kutunu nanta suna gaga ke. Sahih, ko daru nga da qissa be kona ga da ngan darsu ke halle. Lenki o hakene noqu be Maghrib, Maroko, Malku ŋa, yani Maroko tunka ɲugo ŋa. Hube ga katta 1500 teya i da su jonko ɲankandi. Ke xaso mpakarenta da kota ŋa wa jongene ke ɲa su jonko ŋa yankana wureran. 1500 sahare. Yani noni none bane hillo sikon itu noni nono. A ga ɲa ga gana ke Maroko yere kada yankanda wureran. An ga ga ke a ga ɲa ga gana ke kada yankanda wureran. Yani ke an no litino ga hagati bedi. Ma ke ayeti. Warni lenki sahare hi tanani. I jonkon ko tengani moxon be lenki antini hi tanani. I gono ngadi ga. Antini ntawo sura antini nanga teji mejidi nan. Ko daga ni ko ba docteur no ngadi sa. Idan ke ɲa moxon xawa. Jaman gabe ano ŋa hingana goto hukuma ŋa a warno na jonko dura la kudu nanti kada gaga kay seren maxa seta kammu. Idan a gana jonko ŋana goto ken paxati ŋa wa gemme mani hukuma nallo nanti a suna gaga ke xa maxa se. Sahih. Amma hukuma ŋana dabarni jonkon dabarni hakatin be tano da ko tu hubenu gatu. Anta ɲana nanti ka jamane ni jamane ŋa karama nan kusa wara ka maxa suna maro ŋa ga 3000 ay la ke moxo heti. Ana soro ɲaxilli kubenu ga commerçaxu ɲaxentu, yani kubenu ga julaxu ɲaxentu, jagunde ɲaxentu. Kubenu ga gagene xa xadi, kubenu ga xobono katte, ado kubenu kori ngi maxa. I su an xilli, a kumbenu ga xobono na i ga xari, a kumbenu xa ga gagana xari, i su an taxunu kita. Axa kumbani torana axa kamma axa benu ga xobono, a jonkon xoten na wa kunda wa kundo, a mugi. Axa ga gagana a xobono dingira be, mana axa ga somene dingira be na riti. Tonu sun xawa sikki mani me pase ŋa xa maxa batondi. Hillandi conteneur susu duwaɲinin ni mani me axa maxa. Axa bitiginu i tugaden nan xawa mani me. Ken palle, impôt be ga xa kamma, ken xa xan xawa mani me. Idan, ana kuso a jaten laga na hana. A gana ku jaten laga, i da xobo ke haqqe ay. Ke tuyi. A ri ke haqqe ay, mana, baton da a ri ti ke haqqe ay. Ken xa xa tuyi. A bugu poron xa xa duwaɲin ɲa ke haqqe ay. Ken xa xa tuyi. Naxatandi a bitigin tugene ke haqqe ay. Ken xa xa tuyi. Karagandi impôt xa xa ni ke haqqe ay. Ken xa xa tuyi. Tumundi kura be do gollano benu ga maxa, yana anta tirindini ke su i na qimani kita. A gollanu nga gabo gaba, a kura nga gabo gaba, anta dangi kedi. Idan kusu an jatene ken paxata ana tono ɲugo saxa kamma, ana ti xada gaga keya. I gana ti sere anti jonkon na lakuta, amma nan beti nalli, axa suna gaga 3000, a gana yo ku benu ga arti na ga sigo maxa 5000 xa. Do toɲangunde mari non kay. Gello ga ti toɲangunde ɲa langiri, toɲangunde tana mari wa. Idan kusu an jatene. Ko to ano ngara ko mo kusu gana jate nan duguta. Nanti marumboto ke goni an xawa ga siga i me maxa 5000 misale di. Walla ke ŋa marumboto ke siga i me maxa 3000 ay. Nawta gara ko bo haqqe be baton jonkon ŋa. Na la wara duwaɲini ŋa, na la wara bitigin tugade ŋa, aro gollanu be ndo kura do impôt, kusu ke marumboto na ko a ga siga maxa 3000 ay. Ma ke ayeti. Idan kusu ga buga di sasa tono ŋara kamma, 500 n caxa kamma. Sasa marumboto na ŋa ga 3500. Walla marumboto na ŋa ga 3100. Ma ke ayeti. A daga na ke ɲa a ga 100 kitta. Yana ira kuntar na honne. Wa kam mo ga 100 kitta. Amma a ga na ɲi kusu siga ke maxa wujunu sikki, an ke danga ga wujunu sikki. Komperde. Gella nga ti ku benu ga xobono na i ga nga kunde mana toɲaŋunde na ngiri baki kamma. Kebe ga ga ritini, an da ken xa ga toɲa. La darara wala dirara. Idan kusu an jatene, amma mala saf, o ku silamini menu da hami nanti tuwanu ndoxutu saxan xibarendi. I ndagi xaranŋe ɲa, i ni raxen mugo saxa kedi nta wotu. Taban, i ga na i ga tuwanu ntirinkana, hinga ne wuna xa kamma wo. Makahe, warni hallu nga kitte, yani, xotoye nga nuxu be ke nga sade nga kitte. Billahi alaikum, saxa be ga na taxunte nga ke ɲa moxo kamma, xa simmandi newe ntarniya. Sawarande nga ɲaana kundu. Haqqe be ga saxanu kudi ga me sawarande ɲaana. Kunna me sawarande ɲa, i ga ku benu kitta, i ga na moxon be. I ga ku benu raga na soronŋa, i ga ku ɲi ga na moxon be. Ila ke ya me ŋalle dabarande. Nxa toran na ngiri saxadun ko ɲimme ndi hajunte ken kamma. Ku benu ga nuxu be i hajunta kun kamma. Ma ke ya he. Idan a su jaate ɲallin. Kusu ga na ɲa haxatin be tono, tono ɲugona saxa kamma. War na xa ma daga wutu nanti a liŋi dangani bane. A ga daga mundu ti fo ayi. Idan tono ɲugon caxa kamma. Ken paxati a su na gaga ke. An na ta sena an perdi wa. Amma ho kita wa. An ga nta munda, an da daga jamani tana, amma yere ko na gaga ne ke. Idan at-tas'ir ŋa jiki a kiten fahami. Sasa ŋa na ti, an na naxa gumu ɲa tirindi tas'irin xibare ŋa, hontano ŋa o ga nta jonko la kutun kebe di. Ma ke aye, wari na ɲo maxa hinye. Ken kota batara marumboto ɲi ga gene, yani sino li sikki naxati. Wujine do kamo naxati. Ma ke aye. Marumboto no go ɲi ga gene, wujine do kamo naxati. Sasa gunga ga gene, wujunu sikki kamo ɲeri, wujunu sikki kamo tummi. Ha? An ga na sey kun xa, xa na ti sansin xoto. Ba ke ayi di, a su ni maniya, hinu ɲaxe ŋa ne mundini, yaxe wa kitteya. Walakin silaminu benu ga daga na kane, mana ku benu ga daga palasinun kitta saxanun di, a do i ga da hankamaxun kita, amma kun ɲa na tuwanon terinka, kun ŋa ne tuwanon terinkana, ke su ko mante ɲaxe ŋa da. Ko an ke tuwana, an ke la gilli na daga katta hankama ŋa nanti xa da ke a dabar kundu. Abadan, amma an ke menjaŋa i goni saxa ɲimmanke, walla menjaŋa i goni ministre, walla ŋa xi goni ministre, an do ke masala tuwana na ŋa an da kun moxon ko. La saka xa daga na kiɲandi manke ŋa, i manke ŋa xeeri ɲa munda jamanen di, a ga gollinte walla nan xiri, i da ke kiɲandi ŋa nan tanti kundo, anti kammo, anti kammo, a nan terinka. Ken paxati kebe ga maxa na ka ŋa balla maxa xeeri ŋarini jamanen di. Walakin amma o ga na ɲa nanti tuwano ŋa in calli ta i na xutubando koɲo wutu ta i ni raxen bugu o duna du la kutendi. Ken paxati a su a bonno maxa yere ɲi. Arno ale halan curon. Arno kanna. Sallallahu alaihi wasallam.